Кэнники кэмҥэ Саха сиригэр хаан ыарыытынан учуокка 500-тэн тахса киһи турар. Маннык кыһалҕалаахтар ахсааннара эбиллэр. Национальнай медицина киинигэр гематология салаата ыарыһахха анал үрдүк таһымнаах көмөнү оҥорон эмтиир. Острый лейкозтар, хронический лейкозтар, миелодиспластический синдромнар диэн цитопениялаах, ну, хаан чичиктэрэ кыччаабыт дьоннор киирэллэр. Онно буолана хаан тохтоор, хаан бөлүөҕэр ыраахтар эмиэ киирэннэр манна эмтэнэн таххаллар. Хаан уонна да атын искэн ыарыыларга уҥуох силиитин көһөрүү эмтээһин биир сүрүн көрүҥэ буолар. Сылын аайы дойдуга 20 тыһыынча киһиэхэ силиини көһөрүү ирдэнэр. Хомойуох иһин, Саха сиригэр маннык уустук эмтээһин оҥоһуллубат. Множество миелома диэн ыраахтар баллар, лейкозтар, хроническай лейкозтар. В основном сылга биэстэ алта ыраахтары ыытабыт. Аны үчүгэйдик эмтэнэн кэлэллэр. Тас дойдуга уонна Россияҕа уҥуох силиитин ыарыһахха биэрэр дьон испииһэгэ баар. Онон донор көһүннэҕинэ ыарыһаҕы бэлэмнээн дойду киин куораттарыгар ыыталлар. HLA типирование диэн баар. Ону оннукка ыытабыт. Холобура, бииргэ төрөөбүт убайдарын, бырааттарын, балтыларын, эдьиийдэрин ыарыһах диэн онно ыытабыт. Ол оно сөп түбэһиэхтээх. Ол сөп түбэһэр буолан эмиэ бэлэмниибит. Барытын наадалаах обследованиелары оҥорон бараммыт иккиэннэрин, ол донорын, оннотугун бэлэмнээн бараммыт ол туохха ыытабыт центрга. Быраастар бэлиэтээбиттэринэн, регистргэ баар донордар хааннара генотиптэринэн саха дьонугар барсыбаттар. Онон олохтоох нэһилиэнньэ хаанын уонна силиитин анал чинчийии үөрэтии ыытыллар. Стернальный пункция диэн бар и трепанобиопсия диэн бар. Стернальный пункция диэн цитологическай исследование, ол силиини цитологическайдык көрөбүт клеткаларын. Онтон трепанобиопсия диэн буллаҕын уже уҥуоҕу көрөбүт. Уҥуох тугун гистология диэн буолар. Уже более туох диэххэ киэҥ, более туох дириҥник көрөбүт. Инники өттүгэр киин иһинэн трансплантология салаатын арыйан үлэлэтэр туһунан анал программа оҥоһуллубута. Бу биллэн турар үгүс үбү-харчыны эрэйэр. Главное, улахан элбэх оборудование надо, реактивтар наадалар, онно буолана элбэх, конечно, лабораторный специалисттар эмиэ үөрдиэххэ Москваҕа. Бу курдук Сахабыт сиригэр анал трансплантология салаата арыллан, уҥуох силиитин национальнай испииһэгэ толоруллан, ыарыһах дьоҥҥо күүс-көмө буолан кыһалҕаларын чэпчэтиэ, олохторун уһатыа диэн эрэнэбит.